mayambu ahanba maktada Manipuri wari yumjauna mayambu amukka hana punemjari ngasisu aikoina full story ama mayamgidamaktani haidana puduna laksari wari asidi thokjarapa matamda soikiba lankiba kaya yaurabasu mayamna puksal chauna ngakpiyu aduga wari asi hingliba natraga laikhidraba kanagumba amataga mari lainana ijaba wari nasadi bahapna mapung phana sagasaduna mayamgi ngihaktang nungainabagidamagta semjarakpa wari ama khangni phare mayam adudi wari asi haunaba tawjaraklagi ngasigi wari asigi maming Thaibong Makhong ayuki matamni Rajen mahak makhuta singchang ama pairaga makhoigi thongga lamda prap thoki asum hek thokpa matam maduda sakhi namu hanglai kadorge hainu moi babong ha nate singchang gamu pairaga thoklibodo kadai tana sakya hairibano thonggal da horiba sigi Thaibong pambi asi yamna songmalli masa mareng singase khara kakthake tawbani nangbu pamdabro asiyarisi khara songgisu songjasanu kalen thagi matamda urum ngihaktang langlabasu adum yai kaino madubudi yaba aduda laigi tengi kaino khara illi haina baduda isu kakthasira haidana wakhaldasu khanbani asiyarisi madugi wabu karino ho yare kaktadi ka arogi ado nasanu padudi laibudi kadai tana sakraba aisu khangdi thakdana sadana nongan badagina numitaba phawbuda pasigi angang singangna sanabudon thokna wakre hone mapa laudana masa sune ngangna sanaba gamati yadre hai nang aina kadai da ngangna sanaba yadre ha nati u kita thababu nati u masa thababu aingonda haipetang ka hairamdi hekta gurung launa sakhi haiwani ado ai thomdragadi si kai oiduino haiba ho yare si u masa gamate thajara roida asum nangang na leiringai matam maduda thangnabada leiriba kesona Rajen kaidoba yaurage khura kaishu thoidokpa tawdeda thonggal da horiba sigi Thaibong pambi si masa thasira haidana asum khalamba masadi thararoi dabra hoi khura thararoige kalen thagi matamda masasi chonglakpasu kharasu masasina khanbaga kharasu urum langdi langbani aduda aina urum langbasida laigi tengi amagi tawwe haina baduda isu kakthasirana tawba Thaibong pambi da laigi tengi ille haibadi aidi tade thaina ngai matamda Krishna matup tare thokna sakhi haibadu madi madu khaktadi ai tadi takhi atai thodokpadi ai kya thoina amata taba laite hoi khura asi hairaga Rajen su karigumba amata kakhidre sakhi shodu mangai sakhi na ngang dana sumna lai isa no pani na amakha yaujabasi su kithum purabra karino numit tabadagi hanjilakpasi nongan badagi na numit taba phaw hanjilakpasi sida tawbiranu haibane adu adum tawi kamai ngana gadoribano khangdi mapa su ngaire masa su ngaire ngangna bon thona wakraba hai ai ngangna bawai haibadi harakan nasanu padu ngangna bawai haigi ka hayo yengo kole sek lo kibadagi hauna maagi gari masasi adum thauraga chalise kadai tana chalibano mamanaba kanaga tinaribano haibasu khangde laikai gi mamanaba singasi su tinadi atopa lamgi maga college manarakpani hai class 11 12 ta manarakpani hai mamanaba singa kwachat chatana adumak lai ai khoga khangna sanaba mamanaba su amat yaudi yare moi paba ai mamanaba amadi yawi aduda call tawraga hangi asi hairaga mamanaba ama yauribadugi number aduda call tawraga hangi sakhina hangba matamda Kennedy gi mamanabadu pairakle mamanabaduna ima hai nang natau Kennedy ga pulapon bra hoi ima pulle noi kadai tana saliba ima ai khoida saksanariye lamhang tumangda ga saksanaba nati hoi ado noi khara thuna lau ko hoi ima ngasi de khara ngana Kennedy se sakani haidana hairobani ho yare asi hairaga phone thamli mapa Rajena kadai tana salui haibano magido hone mamanaba magida saksanari ai horen gyan tana halawan aina su haikibani hanjarak sanidaya mare masi gyangang asi ngangna saknabada keno kharadi mana se kalindi kallabani yare laifam khanglibado madu yare asi hairaga mate manau animak leirami
Asumna numidang wairamgi matam yausilakli. Kennedy su numitumadi masasi yusu kaya thoina ngaubudi oidi. Thakpabudi adum thaklai. Magi gari masada thauduna lakli. Asumna numit taramdaigi matam maduda makhoi thongkalda lairiba thaibong pambiyedo. Madugi mapa sapsan he yauraklaba matam maduda mahak masado kari khamle. Adugo konthong sayada satke haidana prap kumthai. Kennedy masada kari gumba mata khande. Asumna lairingai matam maduda uthak ase masa mathande ta garagadak launa nombagum tawrakle. Kennedy kari matauno haidana mahak yengi. Adubu kanagumba mata laibadi udi. Kennedy wakhalda asumna khalli. Yogi nisaga khara wangbaga. Ash kaino. Masigi thebong pambi si mathanda hekta kadak launa nomi basina kana. Yengda yenguraga su kana gumba mathek laiti. Tamnari bahai wadura. Tamna phamdi mata thoktida. Asya yare. Si konthong asi hangdobani na su gari si hekta thaujalagi. Asi hairaga gari si thauge haidan hek tawrakpa kana duda. Konthong mayada horiba thebong pambido. Kanagumba ama yantharaga laibagum mami sami oina ubawragli musin muna. Kennedy masado khamprek khangi. Yogi nisaga loina ngauba hanbagum tawi. Kennedy mami to amuk noiraga yengi. Handa mukti kanagumba ama talairamdre. Kennedy tawriba mong matawsing asida mahak masana sumna khalli. Kaino da. Hausi aigi mikmang maksida kanagumba misak ama nupira nupara khangdaba ama thawri yanthabagum masasi yantharaga upambi asida. Aibu yengkisira. Adubu aina hana yengba matamda kanagumba ama tek lairamde. Ai khara thuna sangauragi. Asi hairaga Kennedy prap sanglai. Masa nupa gari thogjalakpa ubaduda mama sut prap tholakli. Mama sakhina sumna hai. Hai, khara ngana halake hairaga karino. Ima, ai ngana halakpa lairi. Konthong asida kanagumba nupara nupira khangdaba ama. Asi hairaga Kennedy su yunam singada wa namlaga mama sakhida hairami. Ha, kedauraba. Kedaurage. Konthong asida ima thaibong pambi asida kanagumba ama yalaga lehowe. Masagi uhai do taba matamda mama na sunhairai. Kadai yungusila. Asi hairaga masa nupaga pulap punna thokminai. Adubu kanagumba ama talaibudi uramde. Tawriba mong matawsing asida ngakpana sukham thengle Kennedy. Kennedy na. Ima, hausing haktangi mamangda sida kanagumba ama lairambani. Adubu ama talairamdre. Aibu hausikidubu tasing namita uribra natraga karino. Hai, yare. Nang yusu khara ngauraga laklay. Nangi yu ngauraga lakpa na tawduna namita kay kano siranturan uba soydana uramba yay. Aduna oiramganida. Ima, ay yubudi ngauraga lai. Adubu, mita siranturan ubadi ay oiramgadabadi mandi. Haujik aina ukibadubu as tasing na. Asi hairaga wakhalda sukhali. Ngay haktang lairaba matungda mapa thorakli. Mapa rajena. Hai, laklabadi yumda khara thun hanjalakpa yadabra. Ha, lao. Konthongduda namana sana tawribudo karino. Mapabong, nasa nupase kay keno khara ui haidana tawi. Isa yu ngawba laklabanina kari masemarang uriba. Baba, konthong asida kanagumba ama sida horiba thebong pambi asida masasi yantharaga lepagum yantharaga ilai leibugum ai gimit asina urakpa. Hai, yare. Khara thunjang. Yu ngawraga lakpaduda seranturan uba soidana oiramganida. Yare, sango, yare. Asi hairaga masanupa Kennedy imung tamna posili. Ngai haktang lairaba matungda karigumba ama tehek tawkhidri. Kennedy susaba thakpa loisilaba matungda karigumba ama tehek tawkhidri. Yogi nisana mahaksu masada ki tujungba phawrangba pumnamak singado loina kauthokhri. Asum tawdana makhusu nungaina pothanari. Ahingi matamni. Thaibong pambi horiba maike somasida kanagumba nupi amagi mikap miracle thallaga pungnin ninbagum tawrakli. Nupi amagi kiraba khonjelda kapalawba tawraktuna mafam asi hekta punin nilli. Laikagi lainari buhui maya masisu pungkhongda khongi. Thaibong pambi asomda on duna. Nupi ama yamna tamthina on duna maike salai khangdana.
Maikay salay si Gyamin tadana nupi ama hekta pangkapta kapai. Mataw sida Saki mikap tholakli. Aduga Saki na sung hairai. Is kaino da. Kadom thangba maikay sumdagino. Nupi ama na yana tamthina kapagum makhol khara tarakli basi. Thaibong pambi sumdagira. Man kidreda. Ay busing nari basi tasing na thaibong pambi sumdagira. Asi hairaga wakal dasu zaza yamna khali. Ngay haktang lairaba matungda thaibong pambi asi kanagumba amana u asi hekta yanthatpagumna makhol khara su tarakhi. Makhol asi tarakpa matam maduda Saki masasi karigumba khara di phaurakli. Is thaibong pambi asi hingi matam masida kanagumba amana yanbagi makhol khara tarakli basi aibu sibu karino. Asi hairaga wakal dasu zaza yamna khali. Ngay haktang lairaba matungda Thaibong pambi yanthatbagi makhol asi tumina amuk laikhre. Aduga nupi amana nahebagi makhol asi hekta mana manin nairaga taba horkli. Saki ahing asida tawriba mawng matawsing asi mahak masada karigumba kharadi khalakli. Oh, ngasai isanupana mahaki mamita kaino khara ui haikibado tasing na uribra. Uramba tari. Asi hairaga Saki mahak masada kaino khara khanba horaklabani. Ngay haktang lairaba matungda taragliba na hebagi khonjel kappa laubagi khonjel mayam singadu loina phakri. Saki shodum tumina laikhri. Nonga alaklaba matam maduda laikai gi miyoi sing nimphung ngangnai. Saki na khoi gi thaibong pambi asi ngarang ahingdi makhol khara tai. Adubu kamai toribano haidana mayam asina loina hangnarai. Pakhom piba Saki Gyamin tadi. Tholiba mayam sing asisu kari maramdagino haiba Saki karigumba amata hek khangdabani. Asumna numisingadi adumak hawkri. Ngarang tarakpa makhol sing adusu Rajen tami. Numitumadi masanupa Kennedy su karigumba amata hek sathoktana yumdagi mapal thoktana lai. Kennedy na asumna hairai. Karigumba makhol kharadi tai haidana mayam asina su ngangnari. Namana sana su hairi. Laikai asi karigumba kharadi adum thokadoribra natragana asokkuiba mamang thakki matam asida karigumba amata hek taadabani. Adubu tarakliba makhol mayam asidi karino gyamenga amata hek taadi. Aina sum khanbada thaibong pambi asida karigumba khara lairabra natragana mina posam jaduga toksilabra aisu isasi samamnari. Asi hairaga lairingai matam maduda Kesho kauraga sanglai. Rajen bulai bro. Rajen. Asi hairaga sanglai. Rajena. Takesho. Ai sida laye. Takesho sangbiro. Asumna koksimba matam maduda Kesho so prap sanglai. Kesho na asumna hairai. Laikai gi miyoi singna kaikeno khara hainari. Noigi thaibong pambi asi kaikeno khara laikai gi miyoi sing hainari basi sibu sumlibra. Takesho laikai gi mina khara hainari bado ai gi nupi sungarang kaikeno khara tai haidana ai gi nupi na swairai. Ado aphaba maibi ama yenglaga karigumba khara tawbana di phabara khalli. Nang nangarang thaibong pambi asida uyan ge haidana khallubaduda madudagi tawribra natraga thaibong pambi asi laigi shakti gumba karigumba khara hek selabra. Takesho ai sumadu sapsabi di khangdi. Laigi tengi khorambado kasu thudokpadi akaiba mata tawdabanina khoramdrasu yabra haidana khalli. Yengo laikai gi mina khara ngangnaribasi aisu walking chathok khotok patawbada makol khara dum mina ngangnaribasing asi loina taba haibado irakli. Fare sengbra sengdabra haidana amutang yengge tawbani aidi karigumba amata su tahawdi. Hoi Takesho adum masigi thoiba thogdoksi kari maramgino haiba aisu khangdi. Khangdoknaba amutangdi hotnasira haiduna wakhalda khanaramlibani. Fare dudi aisu chatnaba tawragi. Asi hairaga Kesho adumak thokri. Numitugi numidangi matamdi laikagi miyosing asi karigumba khara adum thengnai. Thaibong mapa si lalaga lakpa matamda kanagumba nupi ama phi ilaga
ꯐꯤꯖꯥꯎ ꯏꯜꯂꯒ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯊꯩꯕꯣꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯥꯡꯈꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯋꯥ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯕ ꯍꯧꯅꯔꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯦ ꯊꯩꯕꯣꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯍꯦꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅ ꯆꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯀꯦꯅꯤꯗꯤꯁꯨ ꯂꯩ꯫ ꯅꯨꯄꯤ, ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯁꯤꯔꯥ ꯊꯩꯕꯣꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤ? ꯂꯩꯀꯥꯏꯅ ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯇꯧꯗꯣꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯟꯕꯗ ꯁꯥꯈꯤꯅ ꯍꯣꯏ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯁꯤ, ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛꯐꯥꯎ ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯇꯧꯁꯨ ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯕꯁꯨ ꯃꯥꯟꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯗꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯩ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯦꯟ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯄꯥꯛꯅ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯩꯕꯣꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯁꯣꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯅ ꯈꯔ ꯅꯤꯝꯐꯨꯡ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯇꯥꯕꯗꯤ ꯈꯤꯇꯪꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯃꯄꯥꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯊꯩꯕꯣꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯝꯅ ꯈꯣꯠꯅꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯔꯥꯖꯦꯟꯁꯨ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯈꯤꯇꯪꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯇꯨꯝꯊꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯍꯨꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯄꯪꯈꯣꯡꯗ ꯈꯣꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯣꯍꯣ, ꯃꯤꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯈꯔ ꯃꯊꯤ ꯐꯣꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ? ꯐꯩ, ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯔꯥꯖꯦꯟꯁꯨ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯩꯕꯣꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯋꯥꯏꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯁꯅꯤꯜ ꯈꯔ ꯐꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯦꯟ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯗꯁꯨ ꯖꯥꯠ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯜꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯂꯥꯏ ꯃꯊꯤ ꯐꯣꯡꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯔꯥ? ꯅꯍꯥꯟ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯟꯊꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯨꯕꯗꯨꯗ ꯌꯥꯟꯊꯠꯄ ꯌꯥꯗꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩꯁꯤꯡꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯌꯦꯡꯁꯤꯔꯥ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖꯦꯟꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯈꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯔꯥꯖꯦꯟꯁꯨ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯀꯤꯕꯅꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯅꯅ ꯀꯞꯄ ꯂꯥꯎꯕ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯕ? ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯑꯩꯁꯤ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯁꯤꯔꯥ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯔꯥꯖꯦꯟꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯛꯂꯒꯗꯤ ꯌꯦꯡꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯣꯡꯏ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯈꯣꯡꯂꯤꯕꯁꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯂꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯊꯣꯛꯀꯗꯕ꯭ꯔꯥ? ꯂꯩꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒ ꯃꯈꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯇꯥꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯐꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯔꯥꯖꯦꯟꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯁꯤꯒꯤ ꯊꯩꯕꯣꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯛꯊꯠꯂꯒꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯁꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯔꯕꯅꯤꯅ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯔꯥꯖꯦꯟꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯒ ꯇꯨꯝꯊꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯏ꯫ ꯊꯩꯕꯣꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯆꯣꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯌꯥꯟꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖꯦꯟ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ, ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯥꯏꯕꯔ ꯃꯥꯏꯕꯤꯔ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯛꯆꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯝꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯔꯥꯖꯦꯟ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯥꯈꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯂꯝ ꯇꯨ ꯇꯥꯁꯤꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯇꯥꯟꯖꯥꯅꯤ꯫ ꯃꯪꯒꯣꯜꯒꯤ ꯂꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯊꯩꯕꯣꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯊꯧꯔꯤꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯁꯤꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫
Mataudu ubada Sakhi yamna kan hekta laurei. Sakhina laubagi khonjal ado taba matamda imungda lairiba Rajen amadi Kennedy phupuk haukonarai. Yumthangnaba singadasu loina haukonarakli. Aduga kedoba yauragi haidana loina hangnarakli. Konthongda wa ngangba amata thokdana Sakhi kudombina adumak thilli. Konthongda thauri yalibado makoisu loina urakli. Yumthangnariba Rani amadi Kesho suprap selakli. Aduga kari matauno haidana thauri yalibadugi maike som tamna dumak leiduna yenglai. Asumna yenglakpasida siriba nupi masa si awang laikai gi Rani ni haiba khangli. Rani hariba nupi masa si thauri yalaga dumak siraga leirami. Marai dusu sangna tingthoklaga sakpham asisu ikai kairaga kusumu sin muraga hekta leirami. Tauriba mong matau singadu uba matamda Sakhi di masado kibana thak nikli. Laikai gimi mayam singa si suloi na mathang laknari. Tauriba pumnamak singa si matau karam na thokibano haibado kana agumba amata hek khangnarudi. Siriba nupi masa asigi imung manung ado lakli. Aduga mama asi sulai maida ona thoina do makapi. Tauriba pumnamak singa si matau karam na thoklibano hanglabasu karigumba amata khangdi. Handa marak si masa sao thaw haiba amata yadi haidana imung manunggi miyosingna hairi. Asum taudana Rani gi asibak sang asi loktoklaba matungda mayum maikai tamna dumak pukri. As baba asibak sang asi loktokrabanina u asi kakthalasira. Asum hairai. Rajena takiso sora loiraga kakpana phabra natraga hauji adum kakthapana phabra. Hauji kakthalaba su kaisu kaiba leitida. Nangna bu kakpa pamlabadi kaisu akaiba amata leiti kakthase su kaisu kaidi. Hauji kakthalasi natragadi sathokotokpa tauba matamda yamna nungaitaba haibadu ekadauri. Asi hairaga singjang pairaga sop launa hekta yali. Thaibong pambi asi loina pungtum tumna yanthakya haidana khanbani. Adubu thaibong pambi si yanba yaramdi. Thaibong pambi atai singa yalabasu karigumba amata hek khenaba leitabani nahan makhaidi uma sa tharabasu. Adubu numisigi oinadi Rajen hoigi thaibong pambi asi yanba matamda pakna sangu habi yadi. Asumna tauduna leiringai matam maduda karigumba amata hek masasida Rajen su wabani yadrabani. Rajena as thaibong pambi si yanbada su pakna tupo habi yadi. Takiso sibu kamai tausebano. Se chumai taurasi thaibong pambi asi adum masi ngamlingkhai adum yanthalasi ngasigi oina. Aduga ngamdaba khara dudi adum thamaurasi. Hoi adum hek taurasi. Asi hairaga Kesho amadi Rajen su adumak yanthatli. Asumna numitumadi yanthatpase karigumba amata hek loikhidre. Numisidagi hauna adumak tamnaba haurakli. Thangnaba numita su adumak yanthatlabasu mangam ipang pangdi. Maru phangnadi yanthatre adubu namdana uasi pungtum tumna yanthatpa haibadu madi oiri. Maru phangna karigumba amata hek yanthatti. Adubu yamna ngakliba amana yanthatlabasu adumak haukalai masa mathanta. Khajiktang oirabasu chongkhalai. Moi baba laikai si kari kaino khara ningphung adum ngangnarida. Hai thaibong pambi si yanba loire kari among ngangnaribano. Khangdi laikai si dai khoigi thaibong pambi si adum masigi mafam jaga si karigumba ama tawi hajana wa hekta lawi. Karigumba kharadi adumak mana mani naikigadauri. Sorat asi mapung phana loiba natri. Sorat asi hek loikibaga kaigumba amata de hek tawrak laroida. Khangdi aidi isa se pangki daki yamna soina deda mamang thaki matamda sigumba thogdo asi adum tawduna laabani. Hoi yare sigumba thogdo asi aikhoigi thongkal asida thokwa haidana tamnam labanina adubu karidi upai lei. Asi hairaga wari watai sanaduna lei. Rajena ibungo handak marakti nang su jathokotokpasi khara leplo. Hoi baba aisu nahan makhedi jathokotokpasi tawdrabani. Handakti laikai gi miyoisingna kaikena su khara hainaribasi aidi aikhoigi konthongda horiba thaibong pambi asi maru phangna phukningbani. Ayok tharamgadabasu mali matam kuina sangna horaklaba oibanina. Asi hairaga wari watai sanarami. Numidangi matam yoksilakli. Rajen sumagi magi mafam singdadumak tumba sangnakri masano pa Kennedy su.
mahaki nupi sakhisu. Numidang ahingi matam yausilakli. Kennedy di maga khangnajariba nupi aduga phone da wari watai adumak sanaduna lairi. Asumna lairingai tanjaduda mapana muktang thokluge haidana Kennedy mahaka khangnajariba nupi aduda hairami. Mapanda sum tapna tholakpa kana aduda Kennedy masada karigumba amata wakhal khaludabani. Adubu mapan thokpa loisilaba matungda sanglage haidana tawraklaba matam aduda Kennedy makhoi thongkal mapada horamba thaibong pambi kakthakhrabadu chapsan hek hauraga lairami. Kennedy madu uba matamda masase kisuki aduga pakhatpasu phawi. Kennedy wakhalda sumna khali. Thongkal asida horamba thaibong pambidu kakthakhraba taine aduga matau karamna horamliba asi hairaga wakhalda su khali. Kennedy asumna hek khanduna lairingai matam aduda nupi masama prap lakle. Aduga thongkal asida horiba thaibong pambi asida thauri kongkoi ama satlauna huksingkhraba matung masa se usa sida thauri hekta yantharakle mathakta gi songtharaktuna fere haiduna pring kauduna siriba matawduda Kennedy masadu kibana suyadri madu yengba matamda Kennedy na ish kari matawna da thauri asi hekta kakhatlaga yantharaga pring laun hekta karaga songtharibasi kari maramgino asi hairaga Kennedy masa mathanta kekeno kharasu masa mathanta pangkida kiba horakli. Ngai haktang lairaba matungda sableptuna sikraba nupiado masa mathanta thauri asi amuk kakthachaduna thongkal asi tamna amuk prap lakli. Madu tauriba mong matawsing adu uba matamda Kennedy masa se kibanu siyadrabani. Kennedy na thongkal asida sangbasi thongkal asida jangakpasi karigumba amata hek ngamdrabani. Ai bukhara thuna hek chang horasira. Ai sangbosu khongthang asi thangbosu amata ngamdri. Asi hairaga lairingai matam maduda mapa Rajen so mutholakpani. Mapa Rajena ibungo nangbu mapan thokhiba taine. Mapa Rajen gi khonjel adu taba matamda karigumba amata su laibu ukidri. Kennedy na baba hoi baba ai mapa lasida thokpani baba kaigumba ama asi hairaga Kennedy na jaja yamna urakle haidana prap changsilaga mapada pautami. Mapana aisu nangna sangmalaktaba sida kaidauba yaurage haidana hangba tholakliba-sini. Thongkal asi handak marakti karigumba ama itauk ibungo laikai gi miyosingna kaigumba khara thenarabadi mafam jaga asi aidi sora lodri phawbudi khara dum tamnakadaba mali. As baba aidi hasi kibane yadri. Sora lodri phawbudi khanglasi sora loiraba matung da laigi tingi kaino khara tawraba matung phanaba tawsi. Lao isagi kaada tumba sangnarasi. Asi hairaga Kennedy masagi kaada dumakpa thaba sangkhri. Nongalaba matung da Kennedy su mahaki mapagi kaada adum sanglaklaga sumna suhairai. Baba ngarang gi tawriba pumnamak singadu tasing hairabada sigi awang laikai gi rani gi thawai doi kadoribra. Ma oidana kana oigani yarisi swara lasi loiba phawba waraba suwana aikoi khanglasi swara hek loiba ga kaino khara tawnaba aikoi sinba langba tawsi. Asi hairaga mapa masa wari watai sanarami. Numit adugi numidangi matamni thoibi sukhulgi pukhri asobaduda ising sokpadumak chatlami. Aduga pukhri asobaduda numit taramdaigi matamda ising sokpa halaklaba matamni. Thoibi masilda murum solaga sumna suhairai. Sigi thaibong mapa silalaga sakani khanbadaidi onthona tangkhreda. Kanagumba ama laklabadi phanida lambi asisu kanagumba ama talakti. Mamang laikai mina sekna sanaba nanghogdana ngamhogdan hekta tilhawi. Masigi mapa jaga silalaga lakani khanbadaidi onthona talabani. Thabak mayam asinane ngan hekta prap sakki khali adubu hekta ngamdi. Tangkhreda idi sigi mapa silalaga sakadabase. Asi hairaga wakhal khali. Ngai haktang lairaba matungda mahaksu mafam jaga asi yoksilakle. Thaibong pambi horamba jaga asi yoksilakpa matamda toibi mahaki masada ki tujungba kaya maromama masada phawba horakle. Onthona di tangkhreda adubu satabadi adabani. Asi hairaga thoibi sodumak chatli. Ngai haktang lairaba matungda
Madugi mafam jagadu yoksilakli. Thaibong pambi dudi kakthakre. Adubu thaibong pambi masa makak songkhalakli badu. Thoibisu yengduna dumak masada aki tujung bakhara phauraduna prap lakpani. Thaibong pambi asisu kaklibani haidana kakli. Aduga kakpaga muk songkhalai. Kari thaibong pambi no sibo. Asi hairaga lairingai mamit amutang khappada thaibong pambi adugi hauriba maike somaduda kanagumba nupi masa ama leplaga masa mathanta karigumba ama itauk tawraga laibagum tawrakli. Madu uba matamda thoibi masa si kaigumba ama itauk tawraga saptingna leptuna lairiba domda masa se hape yengsilubani. Rani gi asiba haksang thawai mi ado phreng songlaga karigumba ama itauk tawraga laibagum tawrakli. Madu uba matamda thoibi masa se karino haidana wakhal khalli. Ish, kanu tawrisidi. Tawriba pumnamak singa sidi. As, onthona ikhoi. Kamai tawni sidi. Asi hairaga lairingai. Mahaki mamang makta lairiba nupi masa dugi thawai ado. Mahaki mamang taana prap changlakpagum tawrakli. Thoibi masa du tawham chafam amata khangdi. Sensi kadai, sasi kadai, satpaso mata ngamdri. Aduga lauge hairabasu karigumba amata makhol thokidri. Asum hek tawduna lairingai tanjaduda kadom thangba saruktagino khangdi. Nupi masa sigi thauri ado jat laun hekta mathak thangba saruk adomda singkhatuna masa si itauk tawraga pharak taraga tharak yalaga laikri. Matawdu uba matamda thoibi masa do khamprek khanglaga yamna kana lauduna konthong tamna prap selakle. Konthong da sukana gumba mioi khara na koi tan narakpagumna makhol khara su tarakli. Mataw kaya singa si hek tawba matam maduda thoibi mahaki masa si imung yawda Mangol mayai du da hekta tu singkre. Aduga masa se sapting na adumak gyan manglaga takre. Asum hek lairingai matam maduda mahaki nupa ke sosu karigumba ama takhiya dana prap tholakle masa singaloina na. Se nupi gyan tarabo nangbo. Se gyan tarabo nangbo. Asum na thadona laknai. Yumthang nariba singadasu makhola adumaktai. Yumthang nariba rajen adusu makhola se hekta tarakle. Makhoi konthong da hauriba thaibong pambi masado madugi manak aduda kanagumba nupi mana saptra tawbagumna makhola se hekta lepa lektana tarakle ba makhol singa se karino haidana makhoi si kinaraktuna imungda hana lairambani. Adubu rajen hoigi imung manung sisu keso hoigi makhol singa do taraklaba matam aduda prap tholakle. Maya singba pairaga konthong tamna langsilai maibulama madugi matam maduda sap hekta lepki. Tholiba thokda wathok mayam singasi gyan taraklaba matam thoibina wari singada loina tamle. Oh, handa marak sidi sora loigera loiroira lai khuramnaba mungtang tawdragadi yaroidri. Asi hairaga rani ki sorat ado mapung phana loidringai matam haibadi Rani ki sorat adu loijingai kana duda mlaya do prap khuram thoi mai baduna sosum nairami. Nakoi gi konthong da hauriba masigi thaibong pambi asi kari kumba ma adum itok tawgadori maru phangna muthatragadi yaroidri. Thaibong pambi makhong asida angang asi mahaki asi baksang asi thori yanduna laikhiba maramna thori yankibagi thawai asi thori yankiba jaga asida lengdana dumak lairi. Masibudi azapuja khara tawraga dum bhanida. Pharani. Ado sorat loiraga muktang dilai khuram thoksi. Nakoi chathok chasin janaba thawai asi thoraktanaba madu madi ai tobiram lagi. Sorat asi loiraba matungda phajana muktanga khuram thoksi. Asi hairaba matungda lai asi khuram thokle. Masdugi matungdagi di kasu todopa amata budi tawrakhidre haibabu masa singa si chathok khothokpada khara de dumak kiri. Masigi manung asida maru phangna mungtang di muthasi haidana thaibong pambi asi maru du yauna pulap phuklami. Rajen gi imung amadi keso gi imung pulap pullaga thaibong pambi asi pulap phuktokri. Asuna tawraba matungda maibadusu sorat loiraba matungda muk lakle. Aduga lai phajana khuram thoklaba matungda thaibong pambi asi su maru yauna pulap phukrabaga karigumba ama thek tawrakhidre. Masigi matungdagidi karigumba ama thek tawdana adumak ingna chingna adumak laikri. Matang asida wari asi losinjari. Karigumba wari asi nungai birabadi
like amadi subscribe share tawbiramo haiduna jari fare mayam adudi ngasi gi oinadi kainarasi mathangi warida amuka hana thengnarasi